Koit Toome ja uus lugu, see on küll väga nunnu kombinatsioon. No kui sa nii ütled. Mõnda aega on möödas. Kuule, jaa, et eelmine lugu sai tehtud eelmise ju suve lõpus, nii et ega ma nüüd selles mõttes, et kõige usinam ei ole, jah, aga no lihtsalt, jah. Aga hiljaks oled selle looga. No, sa oleks pidanud kevadel välja anna, suvi on juba poole peal. Võibolla küll, aga see lugu lihtsalt sattus meie kuidagi minu vaate välja nagu väga hilja. Et siis me mõtseme samas pool suve on ju ees ja praegu on kuule väljas täielik suvi, et parem ikkagi teeme ära selle, et lugu on olemas ja tundus nagu korralik suvekas ja muidugi, miks mitte. Ja ma polnud kunagi sellises stiilis nagu lugu teinud, tundus nagu põnev, et jah. Ja loo autoriteks on Vahur Valgma, kellega sa oled ju teinud palju koostööd ja rappar Utoopia. Kas võtsid selle loo kiiresti omaks või pidid ikka mõtlema, et kas see on sinu lugu või? Võibolla alguses tundus natukene selles mõttes teistmoodi, et natukene vajas nagu harjumist. Et see on nagu ütleme natuke ikkagi teine rida, mis ma olen enne teinud, aga sellise nagu piidiga suvelugu olema mõelnud, oleks tegelikult kunagi nagu lahe proovida. Kõik tundus nagu väga selline mõnus ja suvine ja tegelikult ega me pikalt ei pidanud seal pusima, tegelikult oli lugu suht valmis, et ja nii me Vahuriga tegime. Vahuriga me oleme teinud ju jumal nii palju koostööd, alates mingist lubasid tulla Nexuse lugudest kuni igasugused kõik terve kaugele siit, plaadi kaugele siit, nädal lõpp, mälestused, kõik lood koos, nii et Vahuriga pole ka tükka, aga koostööd teinud ja tundus nagu tore. Ja Vahur on see inimene, keda sa võid kinni silmi usaldada, et kui tema ütleb, mul on lugu, siis... No mis kinni silmi ei tohi kedagi usaldada, Andi. õige. Ja nagu tänapäeval ikka kombeks, siis ei saa olla lugu ilma videota ja video on, ütleme niimoodi, päris intiimne. Sa siia maan ikka oled oma enda ja oma pere privaatsust niimoodi kaitsnud ja hoidnud, aga nüüd see video on sinu kodus filmitud. Ja inimesed saavadki sinu koju piiluda. No jah, mitte muidugi teatud ainult ikkagi natukene, mitte kogu kodu, aga selles mõttes, et kuna vaata, õhk oli puhas, nagu ma ütlesin, elukaaslane oli kuskil, kus ta hetkel on, vist Brüsselis hetkel. Aga tütar on videos. Tütar korraks pilksab videast läbi ja siis tundus, et võibolla kui tuli see mõte, et siuke nagu reality stiilis nagu üks päev koiduga, et lihtsalt tavalisest nagu argipäevast, vabast päevast, et siis mõtlesime, et aga äkki see on nagu huvitavam, täitsa ootamatu teistmoodi, kui mingi lüüriksi video te panna ja siis saigi kaameralid hommikust õhtuni minuga kaasas ja filmisid minu tegemisi, nii et see on tegelikult ühe päevaga filmituke. Ja siis on videol veel näha, kuidas te Chalisiga lähete merele. Ja. Paadiga, see on, ma arvan, üks hobi, millega ma tegelen juba aastaid tegeleme juba ja suvel alati naudime nii palju, kui meil mõlemal vaba aeg on ja kui ilusat ilm on, siis me lähme kakume Havani, see on paat ja siis see on Jareki paat ja siis me, me oleme Soomes käinud ja ma arvan, kõik saared siin ruhnud ja kihnud ja kõik saared läbi käinud. Ja oletegi sellised korralikud merekarud. Tead, ma arvan, ausalt öeldes, et me oleme suht nagu esimesed, kes lasevad paadi kevadel vette ja viimased, kes välja võtavad. Me oleme teinekord peaaegu jõuludeni välja siin peaaegu novembrini sõitnud. No see on lihtsalt siis lõbusõit või käite kalapüüdmas või? See ütleme, Prosecco reisid ei ole ja need on rohkem sellised, rohkem karmimad. Rumi reisid. Ikka vette vanale ja. Ei, no kuule, kui väljas on ütleme 4 graadi ja sa oled mere peal, et see on ikka skafandrid on seljas ja meil on ikka sellised pilte nagu oleks kuski põhja nabal. Et me naudime lihtsalt seda merel olemist. See on nagu mõnes mõttes sellainen mõnus mingi, me oleme leidnud just sellise teraapia, vaata, kes käib kalal, kes teeb mingid muid asju, on ju see, sa lähed lihtsalt merele ja tunned, kuidas kõik stress ja kõik mured kaovad, et see on nagu sellise, ja mul on merel nagu meri alati meeldinud, ma olen sellise põhjaranniku poiss ja Jarek oli sama lugu, et me kuidagi, ega me oma nagu ütleme muusikutest, oma generatsioonist väga palju ei teagi, kes nagu viitsiks nagu niimoodi merel käia loksumas, nii et... Kas see, et nüüd uus lugu tuli, tähendab, et on äkki mingi album tulemas või mis plaanid muusikaga? Kuule, mul keegi just noored ütlesid, et kes see tänapäeval enam albumit teevad. Kõik teevad ainult üksikud lugusi, et ma arvan, et albumit vist mitte. Aga kuigi ma olen mõelnud, et võibolla teha üks selline kogumik, ma ei ole kunagi teinud, et võibolla võiks teha, nüüd varsti saab 30 aastat toimetatud siin, et võibolla panna nagu siis kõik oma mingisugused tuntumad lood peale alates 90-ndatest ja teha mingi kogumik, võibolla paar uut lugu sinna peale, seda võib küll teha.